Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ эһиги күөх экраҥҥытыгар эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриигэ холбоннугут. Сандал сааспыт манныгы бырааһынньыгынан кэрэ куолары, балтылары, эдьиийдэри, ийэлэри, эбээлэри ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит уонна оттон бу курдук үөрэ-көтө сылдьын диэммит доруобуйаны баҕаран тураммыт бүгүҥҥү эфирбитин саҕалыыбыт. Уонна оттон бүгүн биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онон бу аллараа көстөр нүөмэргэ хайатар даҕаны санааларгытын, эҕэрдэлэргитин суруйан ытыаххытын сөп. Биһигинниин биир эйгэҕэ буолун. Бүгүҥҥү биэриибитигэр олоххо көхтөөх, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри кытта билсиэхпит. Ону тэҥэ биһиги биэриибитигэр бүгүн дьиэ кэргэттэрбит туохха талааннаахтарын даҕаны көрдөрүөхтэрэ, иһитиннэриэхтэрэ. Онон биһини кытта бииргэ тэҥҥэ буоларгытыгар өссө төгүл ыҥырабыт. Бүгүҥҥү маҥнайгы түһүмэхпитигэр байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кэргэттэригэр анаан диэн тиэмэлээх Надежда Васильеваны үөрэ-көтө көрсөбүт. Саха Республикатын дьахталларын түмсүүтүн сойууһун пленумун чилиэнэ буолар. Надежда, Вас... Надежда Васильева, дьэ, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьоттон бастан туран эҕэрдэлиибит. Кэлэн иһэр кэрэ аҥардар күннэринэн ититисин эҕэрдэлиибит. Оннуттан дьэ, бу туох туһунан баһаалыста кэпсииргин көрдөһөбүт, баһаалыста. Ити проекпытын туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Ити федеральный проект биһиэхэ күһүн женское движение Единой России өттүттэн Ланская Лилия диэн ол Москваттан бэйэтэ айбыт проега и Россия үрдүнэн регионнарга барытыгар буола турар. Именно дьахталларга кэргэннэрэ СВО-ҕа кыттар дьоҥҥо туһалаах диэн саморазвитие, самоподдержка бэйэҕин үүннэрии, сайыннарыы бэйэҕитин өйөһөн оннук сыаллаах, соруктаах ити программа. Ону биһиэхэ мин психолог быһыытынан Эти проега икки модуля, вообще түөрт модуллаах. Бастакы модул именно личность туһунан. Киһи бэйэтин хайдах өйдүөн сөбүүтэ именно психология өттүттэн мин туохха күүстээх өттүм ханнык эбитий, мин тугу сайыннарыахпын сөп эбитий, мин хайа диэки хайыахпын сөп эбитий диэн. Вообще, конечно, инник дьахталлар биһиэхэ элбэх ыараханы көрсөллөр. Тоҕо диэтэххинэ, ыарахан түгэҥҥэ киһи соҕотох буолуохтаах. И манна биһиэхэ ити проекпытыгар кэлэн, бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэн, бэйэ-бэйэлэрин кытта санаа үллэстэн, кутталларын да буоллун, эрэллэрин да буоллун, и ити проектан элбэҕи ылаллар. Ол бастакы модул ол именно бэйэҕин көрүнээһин диэн психология өттүттэн, личность өттүттэн ыйы быһа неделяҕа биирдэ субуотаҕа Көссөөччүбүт Хаҥа дьыл иннинэ декабка хаалаабыппыт. Улуустарынан кэлиэ дьаата. Уох, манна олорааччылар кэлэллэр очно, онтон улуустар вообще аҕуһанча дьахтар ити проекка бааллар республика үрдүнэн, онно онлайн холбонон, онно кыттааччылар бааллар. Баҕалаахтар дьаллар. Любой баҕалаахтар да ол СВО-ҕа кэргэнэ да буоллун, ийэтэ да буоллун, эдьиийэ балта да буоллун, оннук дьахталларга аналлаах ити проект. Уонна иккис модуль бу Хаҥа дьыл кэнниттэн салҕаабыппыт, онно дьиэ кэргэн туһунан. Дьиэ кэргэҥҥэ, конечно, бары оҕолоохтор, сорохтор элбэх оҕолоохтор. Ол ону кытта сыһаны, майгыларын, кэпсэтиини, туох вообще семьяҕа хайдах семья сайдарый? Любой сыһан биир сиргэ турбат. Син биир биһи уларыйа турабыт, олорбут улааталлар, төрөппүттэрбит кыдьаллар, онно барытыгар биһи уларыйыахпытын наада. Ол уларыйыы туһунан вообще дьиэ кэргэҥҥэ хайдах сыһаны киһи үтүөрдүөн сөбүй, туохха именно болҕомто ууран, тугу гынан, хайдах көннөрүөн сөбүй диэн. Ол модуль Кылгастык кырдатар буоллаххына, итиннэ холобура араас уустуктар кэрэллэр буолла кыдьык дьиэ кэргэҥҥэ дии итиннэ интэн босхолонор туһугар биир санааҕа халайтарар курдук иннэ эн психолог быһыытынан тугу сүбэлиэҥ этэй? Ну, мен вообще дьиэ кэргэнэ психологпын. Бэйэм частный центрдаахпын. Онно аҕыс психологтардаахпын. И биһи онно ну, элбэх киһиэхэ көмөлөбүт. Оҕолорго даҕаны, дьиэ кэргэҥҥэ даҕаны семейный консультация, кэргэнниилэр холобур иккиэн кэлэн консультациялыахтарын сөп. Ити сорохтор этэллэр биһи киинэҕэ эрэ көрөөччүбүт, онно биһиэхэ эмиэ оннук баар эбит диэн. Мин бастыгын иһиттин маннык хахайрыга баар. Вот ровно эһи олороргутун курдук маннык кэлэллэр, кэргэннииллэр. Аха, уонна онно дьэ быһаарсабыт. Обычно оннукка туох диэн кэлэллэрий бэйэбэлэрин өйдөспөттөр. Тоҕо өйдөспөттөрүй? Тоҕо диэтэххинэ эр киһи көрүүтэ уонна дьахтар санаата олох атын. Психологиябыт атын, физиологиябыт атын, вообще атын. Биир ситуацияны бары атын-атыннык көрөллөр. Холобур, бу бырааһынньык булаары турар дии, дьахтар бырааһынньыга. Ону дьэ эр дьоннорго стресс дии. Холобур, эн билин стресстиэҕэ иһиччэри буолуо дии. Онтон дьахталлар кэтэһээҕэ иһиччэллэр да. Холобур, сибэкки биэрээһин. Эр дьоннор өйдөөбөттөр туохха наадалааҕый вообще? Бу мин хаччыны сразу помойка бырахпытым ордук диэн. Сорохтор аллергиялара буолуо. Да, лучше тугу эрэ практичный миксер, оннук маннык кухняҕа туһалааҕа ылыам дииллэр да. А дьахтарга именно эмоция надо. Кини миигин таптыыр эбит, ол хибэккини көрөн, үөрэн-көтөн, санаата көтөҕүллэн, онно дьэ кини миигин таптыыр, ону ол тапталы ылан, ол тапталы дьэ киниэхэ төттөрү төннөрүөн сөп. Именно дьахтар эмоционально барытын ылынар. Олоҕу сыһаны эмоционально ылынар. Ону эр дьоннор өйдөөбөттөр. Тоҕо диэтэххинэ эр дьоннор өйдөрө практическай. Бу наада, бу наада суох. Инни кыныахтаахпын, маны кыныахтаахпын диэн. А эмоциональный өттө олох улахаҥҥа уурбаттар. Психологиялара оннук буолар. Вот ити проекка биһи ону кэпсээччибит. Ол иккис блокпут барыта ол кэргэни сыана. Эр киһи туох уратыылааҕый, дьахтар туох уратыылааҕый. Дьахтар эр киһини хайдах поддержкалыан сөбүй, онтон эр киһи хайдах дьахтары көрүөн истиэн, өйдүөн сөбүй. Тоҕо диэтэххинэ өйдөспөттөр, атын-атын тылынан кэпсэтэр курдуктар. Вообще таптал хас да тыллаах билэҕит, хас оннук тыллааҕый? Тапталгын хайдах билиннэриэххин сөбүй холобур? Оттон эһи кииҥитер холобура кэлэллэригэр үксүн кэргэтинилэр иккиэн кэлэллэр да эр дьоннор хайда эрэ улаханнык сылдьыбаттара буолуо диэхан Билигин наоборот тенденция атын миэхэ холобур эр дьоннор больше кэлэр буоллулар кэнники бириэмэҕэ тоҕо диэтэхинэ өйдөөн кырдьык бу биһиэхэ наада эбит диэн мин ис турукпун тоҕо диэтэхинэ биһи өйдүү саныы сылдьарбыт атын а ис турукпут олох атын буолуон сөп. Онтукайбыт вообще атын диэки хайаһа диэн сөп. Өчөҕүнэ киһи проблема бөҕөтө уонна бу сомненияҕа киирэн хаалар да. Мунньуллан хаалыан эмиэ сөп буолла Да, уулан мен инник кынабын ду, сөпкө кынабын ду, хайдах кынабын диэн тупикка киирбит дьоннор наһаа элбэхтэр. И ону биһи сааһылаан биэрэбит да. Ис туругар вообще хайдах эбит. На самом деле өйгүнэн санааҕынан биһи атын дьону көрөн үтүктэ сатыыбыт дии. Ол киһи оннук кыммыт үчүгэй быһылаах дии мин эмиэ онно барар эбиппин гынар эбиппин да ол хэсиэттэр ону атласпыттар эбит балар онно үөрэммиттэр эбит да ону ылынан иһэбит үөрэнэн иһэбит но биһиэхэ бэйэбиттигэр ол бассыбат буолуон сөп тоҕо диэтэххинэ биһи төрөөн олохпут опытынан бары атын туруктаахпыт Холобур, ол сэсиэккэ үчүгэй, миэхэ олох баспата буолуота. Ону психолог көрөн именно ис туруккуттан эйиэхэ именно туох эптээх эбитий, эйиэхэ туох бассар эбитий, эн билигин хайдах гыннахына эйиэхэ үчүгэй буолар эбитий, ону биһи хайда эрэ быһаарабыт. Уонна оҕолору кытта үлэлиирбитигэр биһи туспа оҕону кытта үлэлээбэппит. Оҕо диэтэххинэ оҕо иһин биир дьиэ кэргэҥҥэ улаатар, аҕатын ийэтин кытта сыһына киниэхэ поведениетыгар, үөрэҕэр, тугар барытыгар дьайар. Ол иһин туспа оҕону көннөрөр туох да туһата суох. Чэ, бу тиэмэбитигэр төннүөххэйиҥ. Бу отон анал байыаннай дьайыыга сылдьар холобура кэрэ аҥардар били санааҕа онооҕо ыллаттаралларын игин суох гынаннар өрүтүн дьарыктаах буолуохтарын наада дуу манна холобура эһиги эмиэ уйулҕаһыт өттүттэн тугум этэ көмө курдук Ну, эппитим курдук түөрт модуллаах дии. Икки бастакы модуллары мин ыыппытым психолог быһыытынан. Өссө икки модуль хаалла. Билигин салҕана турар. Билигин центр занятости ыыталлар. Да, инник дьахталлар хайдах саҥа идэҕэ үөрэниэхтэрин сөбүй как раз таки да саҥа үлэҕэ собеседование ааһарга дуу, төттөрү атын үөрэххэ киирэн үөрэниэххэ дуу, үлэлэрин хайдах уларытыахтарын баҕарар буоллахтарына хайдах уларытыахтарын сөбүй диэн бу ый онно аналлаах. Бу муус устар ыйга, март Колун тутарга. Колун тутарга онон дьарыктаналлар. Онтон дальше ресурсный центр, төрдүс модуль ресурсный центрга проектные инициативы диэн ол ону ырталлар. Ол ата тугуй? Иһи билэҕит? Общественные инициативы диэн тугуй? Билигин НКОлар иҥин оннук общественнай сайдыылар наһаа үүнэн сайдан эрэллэр дии. Холобур, киһи барыта түмсэн туох эрэ идеялаах буоллаҕына, онтукайын холобур финансирование булуон сөп, грант суруйуон сөп, дьоҥҥо көмө таһарыан сөп, бэйэтигэр хаччыланыан сөп оннук проекттарынан да. Ону биһи истэбит эрэ, ханна эрэ ким эрэ онон дьарыктанар быһылаах диэн, но онно конкретно үөрэтэллэр ити дьахталлары. Ол төрдүс модульбут онно аналлаах буолар. Ресурсный центры кытта. Үлэни береллер да онно? Защита проектов буолар, проект суруйаллар, ол проект защищайдыыллар уонна ол проекттарын уже олоххо киллэриэхтэрин сөп. Ото те олоххо киллэрэллэригэр инне көмөлөр бааллар. Көмөлөр бааллар, ону барытын ырыталлар ыйы быһа. Онно түөрт занятие. Биэс ту. Бүтэһиккэ биэс занятие баһылаах. Оттон баҕалаахтар хайдах бэйэлэрин биллэриэхтэрин сибэйиэхэ биллэрэллэр дуу, эбэтэр итиннэ төһөрө хааччах иин баар дуу талан ылыгытыгар? Любой желающий киириэн сөп. Биһи контакпытын хаалларыахпытын сөп. Да, бу передача кэнниттэн эһи онно биэрэр гына биһи үөрэбит эрэ киһи онно элбэх киһи кэллэҕинэ. Холобур кэлэн даже ну холобур кэргэнэ суох хаалбыт дьоннор и частный дьиэҕэ олорор дьахталлар наһаа ыарырҕаталлар именно холобур хаар күддьэргэ хайдарга даже Хаһаайыстыба өттүгэр. хаһаайыстыба өттүнэн онно биһиэхэ оказывается волонтерскай студенческай организациялар бааллар эбит бесплатно кэлэн холобур көмөлөһөллөр даже оннук информацияны үллэстэн бэйэ-бэйэлэригэр көмө буолаллар Потому что, ну, бэйэҥ эппитим курдук соҕотоҕун проблемаҕын кытта хааллаххына, конечно, ыараххан. А оннук эйигин өйдүүр, эн курдук балаһыанньаҕа киирбит дьону көрсөн, билсэн кэпсэттэххинэ, онно дьэ өйө ну, көмө ылаҕын. Аралдьыйан ти маннык туохтарга кинотеатрдарга туох клубтарга культурный театрга баран ханньанан кэлэллэригэр оннук эми босхо Көмө баар көмө да? бар да. Оннук баар быһылаах. Вообще билигин льгота бөҕөтө көрүллэр дии государственный уровеньга. Но биһиэнэ именно туох больше образовательный проект, развлекательный буолбатах. Именно дьахтарга хайдах психология өттүттэн, үлэтин өттүттэн, ол хайдах сайдарын өттүттэн көмөлөһүөххэ сөбүй диэн оннук хайысхаллаах. То бастакы күҥҥэ холобура кинилэр кэлэр буоллахтарына онно туох бырайыакка баҕалаахтарын биллэрэн кэлэллэр кинилэр. Просто кэлэллэр, ону специально туохта бэлэмнэнэн кэлэллэрэ наадата суох. Онно по ходу барытын билиэхтэрин, көрүөхтэрин туора проекка тахсыахтарын Тыһыахтарын сөп. Ото улуустарга бааллар очоҕуна бэйэлэрин оройуоннарыгар тиийэллэр. Онно онлайн холбонон ыһыахтарын сөп. Ити проекка эмиэ. Ото баҕалаахтарын ханна биллэриэхтэрин сөбүй кинилэр администрация дуу ханна дуу? Бу телефоммутун халларыахпыт, наверное, да? Ага, звонна интэриэһиргээбит дьоннор эти телефонунан билсэр Руководитель проекта Егорова Анжелика Егоровна. Андреева Анжелика Егоровна. Ага, она председатель Союза женских организаций Республика үрдүнэн. Бүгүн билэргит буолуо, да, женсоветтер 100 сыллара буола турар, онно мероприятие бүгүн буола турар. 100 сыл анараа түгэр первый съезд трудящихся женщин буолбута. Представьте себе, да? Ну вот, ол онно Анжелика Егоровна эти проектка эмиэ сыһаннаах, уонна Туяна Андреева эмиэ координатор проекта буола сылдьар. Вот. Бары Союз женских организаций и Единая Россия женское движение. Бу хаҥа тэриллибит туох буоллаҕа дии? Хамсааһын. Хамсааһын буоллаҕа дии. Хамсааһын, аха. Бу бу укулун тутартан хаҥа эһиги чоҥону көмөлөһөн аҕалаатыытту бэтэр бу Саҥа дьыл инниттэн хаҥа дьыл инниттэн уонна бастан билигин туоҕа первый буолар модуль буолбута, тэрээһинэ. хаҥа дьыл кэнтэн иккис модуль, билигин үһүс модуль буола турар. Ити центр занятости ыытар уонна төрдүс модуль буолар. Онтон Түөрт модульлаах проект. Ону түмүк курдук холобура туох санааҕа кэлэҕит итиннэ кинилэр бу кэргэттэр, ийэлэр, кэрэ аҥардар үлэлээх буолууларын, дьарыктаах буолууларын ситиһэр буоллаххыт дии. Ону таһынан өссө туох холобура эһиги сыалгыт-соруккут туохха турар иэччэҕинэ? Ну, мин бэйэм психолог быһыытынан икки эрэ модуль ыыппытым. Ол үлэ өттүттэн эҥин мин ыыппаппын. Аттары ыыталлар. Бэйэм өттүбүттэн этиэм этэ. Холобур, аан бастакыттан занятиеттан сылдьыбыт дьоннор, икки ыйы быһа, да, аҕыс занятиеҕа сылдьыбыт дьоннор прямо тас көрүҥүттэн уларыйыыта көстөр. Прямо махтаналлар аҕай. Элбэҕи эһигиттэн ыллыбыт дииллэр. Бэйэбитин өйдөөтүбүт. Дьиэ кэргэммитигэр даже оҕолорбутун кытта ол кэргэммит антах ичэр ону кэпсэтэбитигэр сыһаммыт уларыйда. Уже хайда эрэ ну больше өйдүүр буоллубутуу сыыһа гынар эбиппит тугу сөпкө гынар эбит хайа дьики дальше Оттонно ыыппыккын биһиэхэ маны кыратык хэгэтэн кэпсиэҥ хуоҕа да холобура биһигини баҕар көрөөччүлэр бу күөх экран көрөллөрө буолуо диитиннэ наадыйааччылар бааллара буолуо уопсай сүбэ курдук бэйэлэригэр эмиэ иҥэриниэхтэрин сөп буоллаа дии. Ну, холобур, бүтэһик темабыт ценности и цели диэн этэ. Киһиэхэ туох ценность баарын. Вообще ценность диэн тугуй? Киһи олоҕор Биһи онтукайбытын өйдөөбөппүт, но киһиэхэ иһин биир онтукайбыт баар да. Холобур, сыаннас туох буолар? Доруобуйа, дьиэ кэргэн, үлэ, хаччы үп мал буолуон сөп да. Онтукайбытын биһи өйбүтүгэр тута сылдьабыт, но бастакыннан холобур тугу туруораҕын? Эн доруобуйаны бастакыннан туруорар буоллаххына, ол аата эн бириэмэҕин, хаччыгын, энергияҕын ол доруобуйаҕа ууруохтааххын. А биһиэхэ туох буолан тахсар да, ону биһи проверкалыыбыт. Бастаан дьоннор хуруйаллар да, миэхэ туох сыаннастаах эппин бастакыннан дьэ бары доруобуйа хуруйаллар дьиэ кэргэн да. Онтон проверкалыыбыт, специальное упражнение оҥоробут. Онно именно бессознательно ис туруккуттан тахсан кэлэр да. Ол онно Ол туох тахсан упражнение холобура киһи ис туругун ну, биллэрэригэр. холобур, туох диэн пустыня диэн упражнение. Ону харахытын симиҥ, представьте, эһи пустыняҕа бааргыт, баран иһэҕит, арай хара всадник кэлэр уонна этэр, биир ити биэс сыаннаскыттан биир сыаннаска миэхэ аҕал диир, иначе дальше барбааххын диир. И оннук пустынянан представляйдан баран иһэллэр, уонна постепенно эти сыаннастарын биэрэллэр. Ол бүтэһигэ самай сыаннаһа хаалар. И онтон көрбүттэрэ, оказывается, уларыйбыт, да? Оказывается, кинилэр холбур үлэлэрин туруорбуттар бастакы миэстэҕэ. А оказывается, үлэлэрин в первую очередь биэрэн кээспиттэр. Да? Ол аата инструкторыгар оннук сыанность буолбатах эбит. А самый ценность ол здоровье, конечно, дьиэ кэргэн, оҕолор, да, ити бастакы миэстэҕэ буолан тахсар. Да? И оннук постоянно оннук упражнение оҥоробут. Ол упражненияларга как раз ол инструккун дьиннээхтик Эн искэр туох санаалаах, туох сыаннастаах, туох сыаллаах эбиккин диэн онтукаҥ тахсан кэлэр. Арыллан кэлэр. Арыллан кэлэр, да. А так өйгүнэн эппитиҥ вообще атын буолуон сөп. Оннук буолла. Ну билин көрүүгүнэн, атыннык тутта сылдьаргынан, холобур күннээҕинэн көрөҕүн була холобур да. Ол миэхэҕэ хас эрэ сылынан бу наада буолар диэн аҕуһаҥҥа кэлэн баран бу 35 саастаах олороҥҥун эппэккин була. Ол иһин Онно олох эмиэ Ой, хайдан сэннэспит уларыйа турда Оннук күн буолла. Даһа мин атын этим. Бүгүн тугу эрэ хаҥаны билдим уларыйдым. 18 саастаах Сэннэһим эмиэ. эмиэ да уларыйан сөп. Күн ахсын вообще олохпут уларыйа турар диэн. Бит эмиэ уларыйар. Ну туохха наадалааҕы энтикэгин билэриҥ. Холобур, эн миэхэ эттэхинэ, что үлэм бастакы турар, онтон дьиэ кэргэним иккиске турар диэтэххинэ, эн, значит, энергияҕын, бириэмэҕин барытын үлэҕэ Үлэҕэр. ыытаҕын. Өчөҕүнэ дьиэ кэргэниҥ хаалар. Вниманиета суох, да, эйин тиийбэт, өчөҕүнэ дьиэ кэргэҥэр уже проблема үөскүүр. Ол приоритеткын билэр буоллахына, бастаан все-таки дьиэ кэргэн. Чэ, үлэни уларытыахха сөп, атын үлэҕэ көһүөххэ сөп. Чэ, үлэ хайдах эрэ иккис миэстэлээх диэн бэйэҥ ис-искэр оннук дьиннээхтик билинэр буоллахына да, өчөҕүнэ дьиэ кэргэҥҥэр дьэ бириэмэҕин уураҕын. И холобур бүгүн үлэбэр ыҥыраллар, аны кэргэним эмиэ туоххар ыҥырар. Өчөнөөн тугу талаҕын? Именно эти приоритеткынан талаҕын. Миэхэ дьиэ кэргэним бастакы турар былаан. Конечно, үлэбэр туох эрэ диибин, уонна бастаан дьиэ кэргэммэр баран тугу эрэ гынабын, онтон дьэ үлэбэр барабын. Итини олох билиэххэ наада. Ону билбэт дьоннор дьэ хайдаары гыналлар. Мин ханна барабын да? Үлэбэр барыахтаахпын, иннэ барыахтаахпын. Ото ди барытын тэҥинэн тутуу эмиэ киһини Конечно, биһи бириэмэбит түһүрбэт үөт эрэ час. Ону хайда эрэ распределяйдыыбыт Именно приоритетынан. Хорох дьоҥҥо табаарыстар на первом месте туралар. Подругалар, табаарыстар. Өчөҕүнэ ити барыта хаалар. Үлэ хаалар, дьиэ кэргэн хаалар, а табаарыстар ыҥырдылар, бүттэ сүүрдэ. Хайдах табаарыстар миэннэрэ уох хатамматтар диэн да. Ол аата кинилэр биир. Или төрөппүттэр семьялара. Да, мин ийэлээх аҕам ыҥырдылар, бүттэ мин тугу барытын быраҕан туран, онно барабын. Өчөө бэйэм дьиэ кэргэммэр тиийбэт мин энергиям. Өчөҕүнэ дьиэ кэргэммэр эмиэ ол проблемалар, конфликттар, недовольство үөскүүр, и ол проблеманы онтон дьэ ону өйдөөбөттөр тоҕо ол Холобур, ити биир занятиебыт холобур итинник курдук ааһар диye. Бэйэлэригэр оттон элбэҕи иҥэринэр буоллахтара дибат ити эһиги дьарыккытыттан. То есть мээлэх лекция буолбатах, а именно хас биирдии киһи практика курдук практика ити упражнениеннэн нөгүө именно бэйэ олоҕун көрөр, сыһанын көрөр, ис туругун көрөр, ону көннөрүнэр. Сөп оттон бэйэҥ ыҥырыы курдук бу тэрээһиҥҥэ кытталларын курдук биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу кэпсэтиибит түмүктэнэригэр этиэҥ. Баҕа Ну, эпитим курдук любой ыарахан түгэҥҥэ главное бэйэҕэр сабыллыбакка хин биир дьоннор өйдүөхтэрэ, өйүөхтэрэ. Инник түмсүүлэр элбэхтэр. Да, и ону туһаныҥ, кэлиҥ, сылдьыҥ, элбэҕи билиҥ, аралдьыйыҥ, да, даже ол просто кэлэн истэн оннук же дьоннору көрдөххүтүнэ, энергиянан үллэстиннэххитинэ, уже эйиэхэ туох эрэ сырдатыы иннин диэки барыы буолуо. Сабыллымаҥ, һыдьыҥ, куттанымаҥ. Куһаҕана диэн кыдьыктык эттэххэ аҕыйах киһи сылдьар. Аҕырыахпыт этэ, конечно, элбэх киһи кэлэрин, ол иһин барыгытын наадалаах дьону ыҥырабын диэн этим. Сөп. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Өссө төгүл кэлэн иһэр маҥнайгы сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Үлэҕит таһаарыылаах буоллун, элбэх дьон иһиттэн оттон көмө күүс ыланнар, дуоһуйууну ылалларыгар баҕарабыт. Оннуга. Махтал, эһигини эмиэ. Махтанабыт. Ити курдук биһиги бастакы түһүмэхпит түмүктэннэ. Салгыы түһүмэхтэргэ өссө биһиги эпиппит курдук үҥкүү даҕаны көрүөхпүт, ырыа даҕаны истиэхпит. Онон дьэ биһини кытта бииргэ тэҥҥэ буолаарыҥ. Бу курдук биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиирбит туһунан өссө төгүл санатабыт. Ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын көстөр нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Оннуттан бу курдук интэриэһинэй дьон-сэргэ биһиги биэриибитигэр өссө көстүөхтэрэ. Оннуттан аҕыйах бириэмэнэн угуйук кэнниттэн хайатар даҕаны көрсүөхпүт. Салгыы биэрибити динин диэки ыытабыт, эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэрин эһиги көрө олороҕут. Дьоттон дьиэ кэргэттэр араас сиргэ бииргэ билсэннэр ыал буолаллар. Ол курдук дьэ биһиги биэрибитигэр кэлэр ыалдьыттарбыт дьэ араас түгэҥҥэ билсибиттэрин шөбаати кэпсээччилэр, ким эрэ үөрэххэ сылдьан, ким эрэ студенны сылдьан бииргэ уопсайга бииргэ билсиһэннэр ыал буолбуттарын туһунан кэпсииллэр. Онтон биһиги салгыы ыалдьыттарбыт дьоллорун холбообут цирка дьиэтэ буолар. Оннук ол курдук Пелагея Кычытарова уонна Уйусхан Потапов, Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха Республикатын судаарыстыбаннай циркэтин артыыстара, Саха Республикатын культуратын туйгуттара. Ытыспыт тыһынан көрсүөххэйин доҕоттор. Оттон артыыстары ытыс тыһынан көрсөөччүлэр. Чэ, кимтэн киннээххитий, хантан ханнааххытый? Баһаалыста Уйусхантан саҕалыкай. Мин бэйэм Ньурбаҕа төрөөбүтүм. Онно төрөөбүтүм, Дьокуускайга улааппытым. Уонна Кытайга үөрэммитим. 5 сыл үөрэнэн кэлбитим. Кытай ханнык куоратыгар? Пекинигэр. Пекинский международный колледж искусств. Хас сыл үөрэннигит? Мин 5 сыл үөрэммитим. Пелагея сэттэ сыл үөрэммитэ. Иккиэн бииргэ үөрэммиккит. Ону студент сылларгыт эмиэ онно аастылар. Онно үөрэммиппит. Так Ийэм уонна аҕам Ньурбаҕа төрөөтөхтөрө дии. Онтон куоракка көһөн кэлбиттэрэ, илин мин эмиэ куоракка, Дьокуускай куоракка сылдьаммын Кытайга барбытым. Хайдах эһигини отбордаан ыллылар янна? Аа, туох кастинг ааһаҕын. Ынырык элбэх оҕо баар буолар. Ол онно барыҥын кастингныгын. Онно 2-3 оҕону талбыттара миэхэ, например. Ону оскуолаҕа дьаҥҥын бэйэҥ баҕаран тураҥҥын кастинг Аха, ол иннинэ гимнастиканан дьарыктанар этим спортивный. Дойдугар. Ох, манна Дьокуускайга буолла. Дьокуускайга улааттаҕым дибин. Аһас класска хардьаҥын холобур Ох, мин үһүс класска бардаҕым дии. Иккиспин манна бүтэрбитим. Бүтэрэн бараммын ол как раз кастинг буолар диэбиттэрэ. Ийэм подругата уолгын хайаан көрбөххүн кастингы ыытан көрбөххүн да диэбитэ. Ол кэнниттэн ээ чэ барыахха диэбитэ ийэм дьигинэ ыытыан баҕарбат буллаа дьэ. Ыал кыра оҕото этим. Ол онно тиийбиппитигэр ылан кээстэхтэрэ дии. Соһуйан хааллым да. Отой ийэбэр ытаан тураммын бүтэһик көрдөһүүм диэммин бэйэм Кытайга барбыт. Уонна олох саарбахтаабаккаан үөрэнниҥ, биирдэ даҕаны кэмсиммэтиҥ, бу идэн ыллым диэҥҥин. Отой оннук хайаабатаам, бэйэм да билигин кэлин токуйдууна. Дьоммун Улаханнык ахтыбат этим дии курдук. Интэриэһинэй этэ. Интэриэһинэйдик үөрэнэн. Ынырык интэриэһинэй этэ. Хас бииргэ төрөөбүккүтүй үс хас? Билигин үспүт ол хаҕына иккибит этэ уллаа. Так эдьиийдээхпин. Мин ол хаҕына ыал кыра оҕо дэгэр. Ол кэтэн быраатаннан. Балтыламмыт. Балтыламмыт. Эраттан Пелагеяны кытта билсэбит. Пелагея хайа дойдуттан сылдьаҕын? Мин эмиэ Ньурбаттан сылдьабын. Ньурба сылдьан цирковой студия сылдьар этим. Данилова Туяра Семеновна этэ тренерым. Уонна 2004 сыллаахха Дети Азии открытиятыгар кытта кэлбиппит. Онно кэлэн бараммын кастиҥҥа эмиэ түбэһэбин. Кытайга үөрэнэ барарга. Хата миин талбыттара. Нөчүө батык. Ону ханна истибиккини кастинг буолар игин диэн эмиэ ийэм подругата дуу? Туяра Даниловна, Туяра Семеновна буллаана Марфа Петровнаны кытта билсэр этэ. Расторгуева Колеса Марфа Петровнаны кытта билсэр этэ. Онно ол кэпсэтэн, оннук били кастинг буолар диэн истибит. Онно ол илдьэ кэлбит Ньурбаттан илдьэ кэлбит оҕолорун барыларын да барыларын аха үс этибит түөт Ону бары астыгыт ту кастины бэтэр хыйыллыбыттар бааллар. Хыйыллыбыттар бааллар. Икки кыыс ааспыта. Мин уонна биир Маша диэн кыыс баар этэ. Ол иккиэн талыллыбыппыт, онно иккиэн Кытайга барбыппыт. Дьэ, хас сыллаахха бардыгыт Кытайга? Мин 2004-кэ. Мин 2006-ҕа. Сөп, сөп. Дьэ уонна тиийэҥҥит биир үөрэххэ үөрэнэн саҕалаатыгыт. Иччи ыраах Кытайга. Дьэ уонна бастакы билсиһигитин өйдүүгүт дуу? Мин холобур билсиибин баҕас өйдөөбөппүн. Кыра оҕом А так бастакыны гены маннык Пелагеяны замечайдаан көрбүтүм диэн самолекка Дьокуускайтан Харбиҥҥа ыла көтөн испиппит. Онно прямой рейс бар да? Прямой рейс Новосибирскайга. Новосибирскайга баран испитим. Ол онно арай кэннибэр кимнээх эрэ мэниктииллэр аҕай. Тэбиэлииллэр, хайыыллар диэн буллари. Көрдүм, ону Пелагея олорор этэ уонна биир эмиэ биһини кытары үөрэнэр уонна коллегабыт билиҥҥи кинилэр олороллор этэ. Ону хатта эрэ маарынныыллар этэ. Ону көрбүтүм, ону эдьиийдии балтылыылар быһаахпыт эйин диэн ханыгырбын өйдүүбүн. Онно ол кэнтэн, конечно, дальше оттон идэ. О, не диэн көрбүппүн, маннык хаалан хаалдым. Мин өйдөөппүн. Оны чата хайда билсэҥҥит ыл буоллугут? Бииргэ үлэлээн, табаарыстаһан. Э, манна циркаҕа кэлэн үлэлии сылдьаммыт. Үлэлии сылдьаммыт уже. Аха, циркаҕа туох идэлээххитий? Мин былаана воздушная гимнастка буолабын. Үөһэ көтө сылдьаҕын. Аха, воздушная гимнастка парный парный кольцо оҥоробун. Биир Максимова Анна Владимировна диэн кыыһы кытта эмиэ бииргэ үөрэммиппит Кытайга дуэт. Он өссө эквилибриспын. Каучук. Олото хайдах гынаҕыный? Холобура биһиги арыйын көрөрбүт Каучук диэн имигэс кыргыттары. Бээлэрин өрүт үрдүөр тахханар стойкалыыллар. Имигэс кыргыттар. Аха, бу видеоға көстө турар эбит сөп. Жараттон уйусхан. Мин акробат жонглербын. Акробатпын. Тугум номерым барты били акробатика өттүнэн, онна жонглерство өттүнэн эмиэ бар. Жонглердубун. Үһәттә санааһын ин кутталлах бай курдук. Дол киһи она көрө олороҥун киһи кадары күүрэрди да. Охтон түһүөхтэрэгин диэн ола үөрэнэн хааллахха буолуо ди. Үһээгин тахсарга. Ити хастаҕаны жарттан кэлэр. Туһунан токуйдаабаккын. Музыкаҕын истээн онно оҥоруохтааххын оҥоро тура. Автоматизма кэллэҕэ. Да автоматизма кэлэр, кынан баран хим биир били психологический хаһан эбдээчэ хаһан куттамап буолуон буллаа дии диэҥҥин дьарыктанаҕын, ону хим биир хаан бары били ха инстинкт самосохранения диэн баар буллаа дии. Элиһин хим биир тахаары тураҥын настройдана буллаххына хим биир кыратык мандраж баар буллаа дии. Бото дьэ биир тэрилтэҕэ үлэлиир хайдаҕый? Туох үчүгэйдээҕий, куһаҕаннааҕый? Үчүгэй. Руководствобут онно үчүгэй баҕайы. Өйдүүллэр, өйүүллэр, наар навстречу бараллар. Онон үчүгэй аһаа. Оҕобутун иин илдьэ сылдьабыт. Оҕолоохпут. Оҕолоохпут, кыыс оҕолоохпут Амелия диэн түөрт хаастаах. Гастролга им бардахпытына илдьэ сылдьабыт. Ыарыйдаҕына эмиэ үлэбитигэр илдьэ сылдьабыт. Гастрол диэбиккэ диэри, бу Сахабыт сирин араас муннуктарыгар ыллан даҕаны ыыталлар буллаа диэн командировка. Оннук киэн бараҕыт, үһүөн бараҕыт буллаа да? Үһүөн барааччыбыт. Олу батыһа илдэр тэҥҥэ. 2011 сылтан быһа гастроллуубут каждый год почти. Ол туох 22 сыллаахха барбатахпыт эрэ буоллаҕа Онна наар каждый год үстүү, түөттүү. Туохха дьаллар быһыла Казахстаҥҥа? Алматаҕа бу цирк Никулина. Цирк Никулина. Сергей Васильевич. Фестивальга Үөрэнэн хаалла буолуоҕугут. Үөрэнэн. Сылдьарга, айанныырга да атын тас дойдуга тахсаргытыгар эмиэ илдьэ бараҕыт буоллаа дии. Илдьэ баран. Өргө барар буоллахпытына обязательно илдьэ барабыт. Алталыы ый барааччыбыт, онно ин обязательно илдьэ барабыт. Хаалларбаппыт. Наһаа үчүгэй диэтэ. Эбээлэр, эһээлэр оттон бааллар. Бааллар. Элиһин биһи бу манна деревняларга ин барабыт диэти. Иһин биир били Манчаары оонньуутугар, открытиеҕа кыттабыт, бу Олоҥхо ыһыаҕыгар Аммаҕа бара сылдьыппыт. Онно бартын дьоммут өйөөн иһин биир хайаатахтара кинилэргэ хаалларабыт иин Биир-икки нэдиэлэ абарарга хаалларыкка хэп. Вот үс ыйым буолла уже илдьэ барабыт. Павла. Ох, таахтыра буолу. Оҕо атын-атын дойдуга сылдьан хайдар аҕай бытта. Ол иһин кини оннук сылдьан хайдан аай кэлээччи наара. Антукай мантыкай эбиллин. Эһи хас сыллаахха чоҕуну билсэһиҥит бу циркаҕа ыал буоллугут? 16 сыллаахтан уже бииргэ олорон Бииргэ олорбуппут аа. Цирка общежитиетыгар олорон хаҕалаабыппыт. А так башы кыра эрдэхпититтэн бэйэбитин билэбит буллаа Кыра эрдэххититтэн? 2000 2006-тан буолта. 2006 сылтан. Билэбит бу бэйэбитин. Ото ол Кытайга тиийэн баран холобур үөрэннигит бу Кытайдыы саҥараҕыт, иҥэрэҕит да оҕолору кытта тэҥҥэ тэбис Олох дойдут курдук буолла буолуо Кытай. Кытайдыы саҥарабыт, өйдүүбүт. Били секрет тиин бар битте кимнээх эрэ маны секрет олорон китайскийдыы ханарын ылабыт иин дии ким да билбэтин кына. Оҕобутуттан даже ник секрет таһабыт. Оҕобут хахалыы нуччалыы өйдүүр бу. Аны били кэмпиэт иин диэни хаҥарбаккын аны китайскайдыы иин хаҥарабыт. Кэмпиэттэн туох чем болары? Танган. Аты биһи көрөөччүлэрбитин кэлин иһэр бырааһынньыгынан кытайдыы эҕэрдэлиэххэйиҥ. Пожалуйста. Якуте да нюжен, ниман ниман да тем лайда, ниман лайда тен квайлы Акцияны ине барты кытайда. Мин эмиэ эҕэрдэлиэм эрэ Аты сыркаҕа ыаллар бааллар да элбэх. Бааллар. Бииргэ тэҥҥэ үлэлии. 5-6 ыал баар быһыылаах. Ээ, наһаа үчүгэй эбит. Аха. Эмиэ оҕолоохтор. Командировка бар. Эмиэ оҕолорун илдьэ сылдьаллар. Оҕолорбут бары оонньууллар бииргэ. Курдук. Ото хаамай маннык культура эйгэтигэр үлэлиир холобура дьоннор өрөбүллэргэ эҥин үлэҕэ үгэнэ буоллаа дии. Аҕа дьон өрөбүллэригэр. Өрөбүлбүт диэн понедельникка эрэ. Суббота воскресенье үлэлиибит. Лен ол суббота воскресенье эһээтигэр эбээтигэр бара буллаа диэ оҕобут биир представление Ото бииргэ маннык туохтаабыт түгэннээххит ту бииргэ сыанаҕа нүөмэр игин бэлэхтээбит туруора диин. А массовайга ха биһи били биир көлүннэбит булла биир поколение иккис көлүннэбит бииргэ үөрэммит буолан хим биир били массовый номерга номердардаахпыт а так ол оннук массовайга эрэ хайаабыт лично иккиэн эрэ номербыт пока хоох пока что хоох пока хоох Планах бар. Планах бар. Ото үлэҕититтэн ханнык кэмҥэ астыныыны дуһуйууну ылаҕытый? Мин выступайдыы дьон. Наһаа үчүгэй да? Наһаа үчүгэй. Хөбүлүү выступайдырбын хөбүлүүбүн. Манежка сылдьарбын хөбүлүүбүн, выступайдырбын хөбүлүүбүн. Номербын хөбүлүүбүн. Уларыйа турар дуол номерин олетер биир маннык тугу көрдөрө-көрдөрө тураҕын да диye курдук. Программанан болуо дии. бэлэмнэнии. Смотря по программам была. Билин номер ба бар, илиһин Постановката ин атын болач ороо. Уларыталлар, үҥкүүтүн уларыталлар, музыкатын, костюмун уларыталлар, но трюктара хороор биир хороор уларыйар. Нар хин биир Развивайсыгын аңгын туруктаргын хин бир уларытыган хайыгын булгай. Эдэр онно нар формаҕытын иин тута сылдьар, ас үөлэ түтүн иин көрүнэр буолуохтааххыт. Көрүнэн биһи хлеб хиэбэппит. Дьиэбитигэр хлеб диэн хоох. Иккиэн хиэбэппит. Отон наһаа үчүгэй бу ынах миинин иһэ олороҥҥут хайда эрэ сиэн Хайда хлеб хиэбэккит Хоох хиэбэппит. Ынах миинин иһэрбитинэн иһэбит, но хлеб хиэбэппит. Ол иһин ас арыытыйын хоох. Ото бииргэ олоруохпутуттан дии. Шихан даҕаны хоох этэ. Ото кытайдыы аһылыгы астааҥҥа таһыы таҕай буолар. Ой, хаамы хөбүлүүр аспыт ол китайский аһылык буоллаҕа дии. Оттон хлеб эрэ хиэбэккит дуу эбэтэр бу бэрэски алаадьын диэн Сиэхпитин хөп буллаады. Хлеб эрэ хиэбэккит. Блин, например, дьоннор наар килиэптээх ыраахыллар иэммиттэр. Биһиэхэ оннук ох. Ыалдьыттар кэлэр буоллахтарына, например, мин папам кэлэр буоллаҕына, наар хлеб атыылаһабын. Папам хлебы хаһаабат буоллаҕа дии. Ол иһин наар хлеб атыылаһабын. Холобур, хлеб аҥарын сиэн баран хаалларын истэҕинэ ылан мусорга баран. Сухарик оҥорон духовкаҕа. Отон аймахтаргытыр маннык эмиэ талааннаах, имигэс дьоннор бааллар дуо? Мин өттүбэр баа суох, миэхэ артыыс өттүнэн бастакы бастакы бастакыбын. Мин эмиэ, миэхэ оннук ол. Эмиэ бастакыбын. Но папам кыанар аҕай. Папам бэйэм курдук эмиэ кыракый, ырган, ынырыкты бэйэтин кыанар. Кини өттүнэн быһыла. Мин дьонум эмиэ спортсменнар этэ. Аҕам мастер спорта по боксу. Ийэм легкой атлетиканан дьарыктана сылдьыбыт. Ата журда кэлбит буолуон сөп була. Спортсменнар бааллар була. Ото бу дьэ дьоҥҥо тахсан көрдөрөргүтүгэр дьаныардаах үлэ буллаҕа дии. Нэдиэлэни быһа олох үлэлиигит, дьарыктанаҕыт, онтуттан хайдах ынньанаҕытый? Хайдах ынньанаргытын хэбилиҥитий? Активный образ жизни бу биһиэнэ эмиэ сноуборду барыахпытын сөп, хаҥкыынан хаҥкылыахпытын сөп. Обычно оҕобутун били развлекайды враччыбыт. Кэнники бэдэмэлэргэ дии. Аха. Уһуйан киһитэ. Аха. Дисака ыдьар. Балтараатыттан ыдьар. Шубаты ыдьар. Олох папа оҕото бу, аҕа оҕото буолуохтаах. Аннык бу. Аҕа онно. Атын оннук бу. Кыыс буолан оннук байыллаали. Папа диэн баран. Оттон эһиги бэйэҕит оттон өссө ону таһынан баҕар иистэнэргит буолуо, ыллыргыт туойгыт буолуо үлэ таһынан культураҕа иһин биир сыһыаннаах дьоннор буолаххытча. Оттон Пелагея куоластаах дьигинэ мин көрдөхпүнэ Просто бэйэм ыллыыбын эрэ. Это дьиэбэр ыллыыбын. Сценар охсон холонон көрүөххүн баҕарбаккын да? Пока хо. Бириэмэтэ кэлэргэ болу. Аа, буолуон А так мин холлуурет түгэрин атай куһааммын Футбол оонньуур. Футбол. Дохсунга иһин оонньооччубун. Мин эмиэ оонньооччубун. Отон урут хэп биһиги оҕо хартаппын эмиэ бастыы класска да кис класска да дойдуга кэлэннэр ти Расторгуевтар циркалара кэлэн маннык эмиэ кастинг оҥорбуттара. Онно тиийэн кыттан турардаахпын. Тоҕо эрэ сыыйыллыбытым. А так биир дойдулааҕым Дора Лукина баран үөрэнэ сылдьыбыта бастакы тохторго. Дьоммун наһаа диир. Бастакы поколение. Аха, уонна оттон дойдутун ахтан тиийэн кэлбитэ тоҕо эрэ. Эһэ хата ну тулуйаҥҥыт барытын кыайаҥҥыт бу кэлэн биһигини кытта кэстэсэтэ олороҕут, онтон улахан артыыс буолаҥҥыт сахабыт сирин оттон араас дойдуларга аатыта сылдьаргытынан биһи киэн туттабыт, молодецтар. Онон баҕа санааҕытын уонна эҕэрдэлэргитин бу күөх экранна дьоҥҥутугар, сэргэҕитигэр, биир дойдулаахтаргытыгар тириэрдэн кэбиһин, баҕалыста. Ньурбаларга эҕэрдэ. Ньурбаларга эҕэрдэ. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан кэрэ аҥаардан эҕэрдэлиибит. Дьонноргут көрөн олороллоро буолуо, баҕар күөх экраныгы Ньурбаттан. Дьоммутугар, аймахтарбытыгар биһитини билэр дьоннуҥа барыларга привет. Үлэлиир коллективка буолла. Главное ол руководительбыт үчүгэй буолан, руководитель. Расторгуев Сергей Васильевичка махтал эмиэ. Потому что кини өйөөн биһитини өйдөөннөр расписаниены например, Пелагея алта ыйыгар төрөөн баран Прямо сразу алта ыйбар үлэбэр таххыбытым. Сразу выступайдаан киирэн барбытым. Онно расписание оҥорорго бардыгар утары баран утары баран репетиция мынык репетициялартан көҥүллэтэн главный режиссертан Попова Мария Харлампьева Харлампьева Мария Павловнаттан көҥүллэтэн хайаан утары баран. Эдэр артыыстар элбэххит циркаҕа. Элбэхпит. Ата бу цирка хуоҕата олар сахабыт сиригэр диэ. Ол иһин бу маннык таптал үөскүө суоҕа этэ, маннык дьиэ кэргэн үөскүө суоҕа этэ. Онон кэлэн ыалдьытаабыкытыгар барҕа махтанабыт, уонна бу курдук үөрэ-көтө сылдьан Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Чэ доҕоттор, биһиги интэриэһинэй ыалдьыттары кытта көрүстүбүт, оннуттан салҕыы кылгас угуйу кэнниттэн хайатар даҕаны биһигинниин бииргэ буоларын диэн ыҥырабыт. It's real. Destiny. My baby. Come on. Walk with me. You my only girl. I love you. my only world. Woo! Come on. Woo! Walk with me, you my destiny, I see you from far. Want you in the front seat of my COV car, my guitar. What's up then? How you doing? I'm having dreams with you and not trying to rush nor to ruin you. A part of my mind, we are partners entwined. Been trying to get your legs at a 9:15, cause it's whipped cream and bubble bath. You so fine, girl, I wanna touch your mama head. You know the feeling. Come on, bounce with me. Дьэ, бу курдук биһиги индийскэй үҥкүүннэн үһүс туох түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн Давыдовтар дьиэ кэргэн ыалдьыттыыллар, элбэх оҕолоох Лия уонна Ньургун Давыдовтар. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ наһаа үчүгэйдик үҥкүү көрдүбүт. Оттон Сэргэхсийдибит аҕай. Сэргэхсийдибит аҕай. Лия, бэйэм хантан аха, ча Ньургунта ыйытыаххайын дии, кыратык тыында биэрэ түһүөххэйин. Ньургун хантан төрүттээххиний уонна оттон ханна олороҕутуй? Хас Бэйэм оҕолоох? Хаҥалас улууһуттан сылдьабын. Мунньахтаах диэн дэриэбинэтиттэн төрүттээхпин. Онно олохсуйан олоробун. Бу көрөгү курдук элбэх оҕолоохпун. Хастарый? Бу Уопсайа? уопсайа аҕыс оҕолоохпут. Онтон бу сэттэтэ кыыс, биирэ уол. Уонна өссө кэтэһэ дьаҕат дии. Күүтэ сылдьабыт. Аа, күүтэ сылдьаҕыт. Көрдүгүт оттон Лия Давыдова биһиэхэ бу үҥкүүлээбит кыыс хайатар да ийэ аҕыйах ыйдаах оҕолоох сылдьаҕын дии. Көрдүгүт доҕоттор, туохтан да толлубат, саха Далбар. далбар хотуна булаҕын. Онон Лия бэйэҥ ханта сылдьаҕыный? Мин Мэҥэ Хаҥалас Тумулта сылдьабын. Доллу нэһилиэгэ. Аха, Доллу нэһилиэгэ. Аха. Биир дойдулааҕым буолаҕын. Лияттан бэйэтэ оҕо сылдьан эмиэ наһаа үҥкүүлүүрүн сөбүлүүрүн өйдүүбүн. Айылыкка да буоллун, дэриэбинэҕэ Лията оһоҕоттон нэһилиэк тэрээһиннэрэ кинигэ оһох ааһааччыта оһохтор. Улахан кыыс Аяна дии. Улахан кыыс Аяна. Аха, дьэр Аянаны кытта билсиэххэ. Аяна Улахан кыыспыт хомойуох иһин оттон бүгүн хатаан успейдаан кэлбэтэ. Үлэлии сылдьар, оттон бу иккис кыыспыт Күннэй буолар. Аһаа, дьэрэ Күннэй. Күннэй, бэйэн ханны үөрдэҕиний бэйэн тускунан кэпсээбэ хаста. Санаатым Күннэй. Булгуньахтаахпын сылдьабын. Микрофоннаах эбээтигэр. Он бирис класска. Булгуньахтаах үөрдэҕин да? Аха. Тугунан дьарыктанаҕын, иллэҥ кэмҥэ үөрэх таһынан? Иллэҥ кэммэр туох театральныйга дьо. Театралка. Эрэ, маны микрофонна ылаҥҥын саҥар Аха. Иллэҥ кэммэр туохха театралка сылдьабын. Вот. Олус сөбүлүүбүн. Хас хас хаһыс сылын буолла ол театральный туохха сылдьыбытын? Үһүс сылым буолан эрэр. Үһүс сыл буолла. Аха. Кылааскытыгар хаһыаты? Он түөкүт. Он түөкүт. Аха. Сәбәтэ бу Лия оҕолоргут Ньургун оҕолоргут бары сахалыы ааттаахтар эбит да? Аха. Аха, ол туһунан пожалуйста. Ким аат Ким ааттыырый оҕолоргутун? Оҕолорбутун оттон бу кэргэним бэйэтэ оттон саха киһитэ буолан баран сахалыы ааттыахтаахпыт диэн бэйэтэ туохтаах. Онтон ол иһин били оҕолорбутун бары сахалыы ааттыы сатыыбыт. Бэйэбит дьиэбит иһигэр оттон саха тылын, саха тугунан барытын кэпсэтэбит. Ийэ, аҕа диэн үөрэтэбит оҕолорбутугар. Уопсайынан биһи семьяҕа сахалыы куттаах, сахалыы тыыннаах туох ыал буоларбыт быһыытынан диэн сахалыы ааттаахтарбыт. Оттон бу дьиэ кэргэҥҥитигэр үксүлэрэ кыргыттар эбит биир эрэ уоллааххыт. Дьэ ол туһунан эмиэ таҥара биэрэр дуу, Кэтэһиилээх уол оҕо буоллаҕа дии. Дьэ ол туһунан. Оттон биир уоллаахпыт. Бэйэтин тэллэн кэмигэр эмиэ бэйэтэ тустуунан дьарыгырар. Ээ, көҥүл тустунан. Покровскайга куоракка туохха Покровскайга үөрэнэр, онно уже онно улахан ким Леонид Испирдиэнэп тугар залыгар дьарыктанар, онно сылдьар. Ситиһилэр ситиһилээххин. Аха. Ол туһунан чара көҥүл тустунан төһө өр дьарыктанын? Аҕыс сыл дьарыктанан. Аҕыс сыл дьарыктанын. Ээ, ырааппыт дии. Дьулуур диэн ааттааххын дии. Кыргыттары кытта дьэ хайдаҕый олох барыта кыыс тулатыгар сылдьар эбиккин дии. Төһө тэһийэҕин, балтыларгын төһө көрсөҕүн? Ата балтыларбын көрсөбүн, хайыыбын. Хас килэ тустаҕын? Убайдарын наһаа сөбүлүүллэрэ буолуо. Ыраатта төрдүн бес кило тустартым, потом төрдүн аҕыска көспүтүм. Сөп сөп. Бу кырачаан олох кыыс олох наһаа кыһыылаах дьоннор дьоло. Наһаа бары Хастаахтарый бу кыралар? Хас сыл сылларыттаахтарый? Бу балтараалаах этэр эчи күөх таҥастаах, онтон Каратык аха Нургуулуйабыт. Үһүн туолбута бу туохха январьга онтон бу хаамы кырачааммыт тоҕус ыйдаах тоҕус Уон ыйбытын толбуппут. Уон ыйбытын толбуппут. Сүрдээх хата холку киһи быһыылаах. Олорор. Олорор. Дьэ, төрөппүттэр туох идэлээххитий, тугунан дьарыктанаҕытый, ханна үлэлиигитий, ол туһунан билсиэххэйиҥ. Мин бэйэм онтон туохха булгунньахтаахха туохха үлэлээбитим. Туох культура центрыгар үлэлээбитим, Дьиэрэ культура киинигэр фольклорнай специалист быһыытынан үлэлии сылдьыбытым. Дьиэрэ ырыа диэн дьара. Дьиэрэ ырыа диэн. Онно фольклорнай специалиһин үлэлии сылдьыбытым. Онтон бу кэнники били элбэх оҕолоон барарым-кэлэрим элбээн били уже туох арыт чыкыбытык оҕус буоламмын бэйэм оттон Били бэйэм иллэн кэммэр урут уруккаттан дьиэ туппутум. Дьиэ тутууга маастарбын бэйэм, бэйэм биригээдэлээхпин. Аны ол 2012 сыллаахтан быһа дьиэ тутуунан дьарыгырабын. Онтон били тохтооммун кыратык дьиэ тутууттан сынньаныахха да диэммин туохха культура киинигэр киирэммин үлэлии сырыппытым. Онтон бу олорон бараммын хайдах эрэ били уһанарбын, туохтуурбун ахтаммын диэбит курдук бу маннык төптөрү ол хайысхабынан баран эрэбин. Бу сайыҥҥы кэмҥэ дьиэ тутуунан дьарыктанабын, бэйэм уһанабын, миэбэл туох оҥорор этим, остуол, олоппос. Онтон бу кэлиҥҥи кэмҥэ бу быйылгыттан дьэ үчүгэйдик үлүһүйэммин сахалыы иһиккэ, чорооҥҥо, кытыйаҕа баран эрэбин. Ити удьуордаан кэлбит туох туу элэбэтэр бэйэн хаҥардыы хагалааччыгын да? Ийэн, аҕан игин, эһээн. Мин Оттон аҕам даҕаны уһаммат этэ, а так этэллэринэн, кэпсииллэринэн эһэбит эмиэ дьаха улахан уус үһү. Дьиэ тутааччы эмиэ дьиэ тутуутун маастара баҕар ол кини хаана таммалаабыта буолуо эбитэ буолуо диэн мин эмиэ Уустарга тани дииллэр дии. Эмиир киһи ылла да уус буолбат, билбэриллэр, эбэтэр баҕалаах дьоҥҥо. Талаан буллаҕа дии. Баҕалаах дьоннор. Буллаҕа дии. Чэ, Лия, онтон бэйэн тугунан дьарыгырааны Мин хаалыста? Оҕолорун көрө Киһи быһыытынан оҕолорбунан олоробун. Иллэҥ кэмҥэр тугунан дьарыктанаҕын, үҥкүүлүүгүн? Иллэҥ кэммэр үҥкүүлүүбүн. Истэнэҕин. Ооллааппын үҥкүүлүүбүн эрэ. Истэнэҕин да тот? Иһэнэҕин да муну? Истэнэҕин. Кыралаан истэнэбин. Ким үөрэппитэ үҥкүүгэ? Бэйэм бэйэбэр дьарыктанабын дьигинэ. Аны туха хореографкайын сылдьыбытаҕым. Антан була бу үҥкүүбүн буллаҕына Покровскайдааҕы Сардаана детсадын сэбиэдиссэйин солбуйааччыта Варламова Саргылана Терентьевна туруорбута. Кини үҥкүүтүн мин бу сэттэ сылы быһа үҥкүүлээтим. Ола миэхэ бэйэтэ ола ис сүрэҕиттэн ола анаан турарбыт үҥкүүтэ. Биһи сити быһа тардыны көрдүбүттиин күгүттэ. Толору буотах. Толору буолбатах. Аха, то ти үҥкүүнү туохха анаан минээн туруорбуттарай? Туора Ити буоллаҕына үҥкүүбүт ис хоһооно таптал диэн. Мин дьолбун көрдүүбүн диэн. Мин дьолбун Олох бу киирэн кэлбит кэллэ диэбит курдук олох эйим ис сүрэхпиттэн бу хайыыбын диэн. Аха. Иник диэн ис хоһоонноох үҥкүү Ис буолар. хоһоонноох аха дьол дьол туһунан. Аха. Это дьол туһунан диэбитчэ биһиги эһиги тапталгыт историятын туһунан билиэхпитин баҕарабыт. Дьэһи хас сыллаахха ханна көрсөн ыал буолбуккутуй? Эрэ ким кэпсиир? Ньургун дуу, Лия дуу? Ойоҕум Не кэпсиир Ханна билистигит? Те биһи улахан кыыспыт уон тоҕуста. Хин этэнгэ баттаҥа долларабыт. Ханна билсибиккитий аан бастаан ханна Аан бастаан тунтуохха диэххэ хаби. Мин үлэлии сылдьаммын били таксига наадыйаммын такси ыҥырбытым. Онно тиийэн кэлбитэ. Били көрдө көрөөт, араазы били адара уу тоҕо бэртэй кыраһыабай баа кыыс кэлбит диигин диэн санаабытым таксилыыр этэ кини оччолорго. Ханна ти? Онтон оннук билсиһэммит. Ханна ти? Куорат иһэр да? Уу туохха Хаҥаласка. Хаҥаласка. Аха. Сөп сөп. Оны онтон ылата Онтон чугастык ылата билистигит. билсиһэн игин. Оччуна каттабайта. Сөп сөп. Бастаан тугун хайгыы көрдүн дьэ? Бу таксилыы сылдьар кыыһы. Үлэһит да кыыс диэҥин көрдүҥ дуу? Кырасыабай диэтэ диэтто. Аа, кырасыабайын көрбүтэ. Кырасыабайын оттон бэйэбэр бэйэбэр холооммун хайда эрэ били киһи эйгэтинэн бэйэтин туохтарынан били Бу мин киһиме сылдьар аха бу баҕалаах мин киһим диэтин да. эбит диэбит курдук киһи билэр эбит. Маннык таптал кэлиэ дии санаабатаҕым. Кэлбититтэн бэйэм даҕаны соһуйдум диэххэ. Сата бу дьиэ кэргэнинэн туох үтүө үгэстээххитий, ханна сынньанаҕытый? Төрөппүттэр баҕар бэйэҕит бу оҕолортон иин сынньалаҥ кэм булаҥҥыт баҕар ханна эрэ сынньанаргыт, тугунан эрэ дьарыктанаргыт буолаарай? Биһиги дьарыктанарбыт диэн тыл мастерскойга таххаммыт. Кыратык ону маны үлэлээбитэ буолан хайыыбыт. Оттон бэйэбит уонна бу туохтарынан ыһыахтарынан кэрийэн, туохтарын бу Дьокуускайга туохтарынан олоҥхоннон, игин семьянан кыттарбытын сөбүлүүбүт. Бары биһиэх эн-мин дэсиһэн хаһан даҕаны бэйэ-бэйэбититтэн арахсыбаппыт. Барыларын илдьэ сылдьабыт. Бу иллэрээ сыл сүүрбэккэ сыллаахха манна Арчы олоҥхо толоруутугар толоруутугар биһи киирэн семьянан эмиэ киирэммит олоҥхолоон миэстэлэһэн турардаахпыт. Онно оһуохайдыыбыт. Бу икки ньургуһуннар, ньургууналар, ньургуһуннар диэн ааттыыбыт. Игирэлэр да? Ньургууна диэн ааттаахтар. Бу баларбыт буллаҕына миэхэ оһуохай кружога сылдьаллар. Бэйэм эмиэ оһуохайга үөрэтэбин. Бу улахан күннэйбит тойуксут, тойуктуур эмиэ эмиэ театральнай кыһыйдар буолан эмиэ эмиэ арыттаах. Бу кыргыттар игирэлэр да иккиэн? Сары сылатааҕылар. Сары сылатааҕылар да, олох көрдөххө игирэ курдуктар диye. Иккиэн тэбис-тэҥ таҥастаахтар. Оһуохайдыыллар диэбитти. Аха, Уонна фольклорга эмиэ дьарыктаналлар. Аха, фольклорга. Оттон бэйэлэрин иллэҥ кэмнэригэр оттон эмиэ үҥкүүгэ сылдьаллар, ырыаҕа сылдьаллар. Ону таһынан ол Ото бу холобура эн бэйэҥ культура эйгэтигэр үлэлээбитим диэтиҥ дии. Аха, бэйэҥ ыллыыгын, туойаҕын. Бэйэм ыллыыбын, оһуохайдыыбын, оттон били именно фольклорнай буоламмын, били норуот ырыатын, оннук өттүнэн ыллыырбын айыыбын. Чэ, Ньургун, оттон ырыаны сөбүлүүбүн диэтин, ол курдук биһиэхэҕэ ырыа бэлэх бэлэхтээх кэлэн олорон, онтон баһаалыста микрофоҥҥун ылаҥҥын, сыанаҕа тахсаҥҥын ырыаҕын толороргор, баһаалыста. Ситтээх окко сымнаҕаска сырдаҕа сайҕанан аара кэлии аттыгар тохтон кэҕэ кэпсээнин Кэтэринэ кэрэхсиир Кыргыттарым ымыы буолан Аналгытын көрдөн дуу Күнү кытта кэккэлэһэн күлэ-үөрэ килбигийэн Күөлү оргуй кэтэн көрөн үөмэр-чүөмэр үктэнэн Өкөлүүнэ үөмтэрин Кыргыттарым ымыы буолан Аналгытын көрдөн дуу Кыргыттарым ымыы буолан Кыргыттарым ымыы буолан Ардаҕаска быһыытыйда күрө хаһа арылынна балаҕаҥҥа былат баанан саһара буһар алаадьыгы харытыана аймана Кыргыттарым ымыы буолан Аналгытын көрдөн дуу Киэһэ ынах ыамҥа кэлбэт харачааны баҕырабат Күмнү талах быстан баран курулаабыт одун дуома Матуруонааһы кэбиһин Кыргыттарым ымыы буолан аналгытын көрдөн дуу Түҥүрүн туманна күүскэ кууһан тураммыт хайалара да ситэ билбэт кыргыттарым эбиттин эгэрдин Барыдаһа кэрэлэргит сир-симэҕэ отонноргут сэмэр миигин кэтэмэн кэтэх сана буолумун мин ханытай киһибин мин ханытай киһибин Ньургун Давыдов толорутугар кыргыттарым диэн аатааҕыратын биһиги истэн аастыбыт. Дьоттон кыргыттарын олох да бистэҥҥэн күлэстилэр. Аха, эритин бу курдук көхтөөхтөр быһылаах. Аха. Оттон бу бачча элбэх оҕолоохторготтон биһи худаарствоттан оттон көмө бөҕөтө баара буолуо, ону туһанаҕыт дуо? Оо, оттон инник кэм баарын истэбит, оттон онно били пока туох даҕаны улахан оннук туох даҕаны көмөнү көрдөөн көрө иликпит. Пока оттон билигин ол туһунан үөрэтэ сылдьабыт диэбит курдук. Ото бэйэҥ төрүт булгунньахтааххын. Бэйэм төрүт булгунньахтаахпын, төрүт булгунньахтаахы үөрэммитим, булгунньахтаах оскуоланы бүтэрбитим. Бэйэҥ бииргэ төрөөбүт хаскытый, маннык бу элбэх оҕолоох ыаллар туох буолаллар дии, бэйэлэрэ элбэх оҕолоох ыалтан сылдьар им буолаллар. Эһиэхэ хайдаҕый? Биһиэхэттэн бииргэ төрөөбүт үспүт. Убайдаахпын бэйэм иннибинэ уонна кыракый балтылаахпыт. Ол балтым миигиттэн 13 сыл курдук кырабыллаа дьэ. Ол иһин биһиги оҕо эрдэхпитинэ оҕо ааспытыгар мин убайбынаан икки эрэ курдук этибит. Ол иһин били эмиэ ол кэнтэн кэнники 13 сааспын туоларым хаҕана балтыламмыт. Ол кэнниттэн дьэ үс буоллахпыт дьэ. Онтон ол курдук эмиэ хайаан бараммын Уу, бу курдук эмиэ били туох онтон били таһанааҕы туохтарга дьоннорго соседтарга ымсыырар этибит били элбэх дьонноох били бэйэ-бэйэлэригэр дьонноругар көмөлөсүһэллэр кэлэллэр бараллар ол курдук Түмсэ эмиэ түстүлэр да элбэхтэр да. Аха, ол иһин биһи эмиэ мин эмиэ оннук курдук буолуохпун наада эбит диэн мин оттон бу кэргэммэр махтанабын кэргэним миигин быһа гыммакка онтон бу маннык эмиэ миэхэ эмиэ оҕо эбии бэлэхтии турарыгар киниэхэ махтанабын Надя. Үчүгэй Олох эрдэттэн оччоҕуна бэйэҥ баҕа санааҥ эбит дии. Аха, оҕо эрдэхпиттэн хайдара били Ханаан көрдөххүнэ оннук эбитэ. Били киһи оҕо сылдьан оонньууругар били элбэх оҕолоох дьиэ кэргэммин игин диэбит курдук били оонньуура онтуката били оҕус буолар диэбиккэ дылы. Кэнники улаатан баран син биир онтуканы Уонна ултаҕа элбэх ханаан буолар. оҕолоох ыалларга били олох тиэргэннэрин иһэ тобусталар оҕо саҥата уонна оҕолоох дьоҥҥо оҕо тардыһар диэн мээнэҕэ Аха. эппэттэр дии. Эһиэхэ эмиэ билин оннук туу оҕо бөҕөтө мустара буолуо тиэргэҥҥитигэр. Уу оҕо бөҕө мустар аха онтон онно бу төһө даҕаны элбэх оҕолоох курдукпут даҕаны хадара дьиэбит иһигэр аҕыйах баа курдукпут Оҕолорбут имиэнэ дииллэр. Анаабытыгар тун били дьон көрөрүгэр ынырык элбэххэ уу дэх элбэххэ били олох аһыыргытыгар олох бырааһынньык остуола курдук буолуо гин диэбит Атаа ким бир били хадара аҕыйах курдуктар Ото оҕо оҕону көрсөр буоллаҕа дии. Оҕо оҕону көрсөн буолан били эмиэ туох инналаннаах оҕут. Оҕолор даҕаны били иһин биир хынньатабыт, хайыыбыт, эмиэ көмөлөһөллөр. Үргүн бэйэн оттон бултуургун алтыыргын сөбүлүүгүн? Бэйэм эмит бултуубун, алтыыбын. Ааска куска. Оттон ордук буоллахпына диэ. Онтон ордук буоллахпына оттон иһин саха киһитэ аатырбат Саха киһи быһыыта буоларым быһыытынан оттон булка-алка сылдьабын. Бултуубун, алтыыбын. Онтон Лия бу эрдэттэн эйиэхэ баҕа санаа курдук былаан иин баара даҕаны элбэх оҕолонуом этэ диэн. Мин тон эмиэ дьоннорбуттан иһиттэхпинэ мин дьоммуттан иһиттэхпинэ оҕо садьаммын туох дириһэбин уон оҕолонуом дириһэбин һэ аны буоллаҕына биэс кыыс биэс уол дириһэбин аны ийэм буоллаҕына наһаа соһуйар үһү тыы тоҕо тоҕо элбэҕэ тын улаатаххын туох буолан улаатахпына аҕам курдук бостук буолуом дириһэбин сэ аны буоллаҕына били санаатахпына аҕабын кырдьык олунтаннаабыппын быһыылаах аҕам буланы атынан хайдар буолан мен билин тимир көлөлөөхпүн диэбит курдук. Һэ тимир көлөбүн мииммитим тохсус сылым. Онна оҕо эмиэ кырдьык бу эрим этэрим курдук оҕо оҕо сылдьан былааннаабыта эппит тыла туолар эбит. Оттон иһин биир элбэх түбүк ин барыта эйиэхэ сүктэриллэрэ буолуо дии эбэтэр оҕолоругун олох хайдах иитэҕитий бээҕит? Бу кыргыттардаах буоламмыт наһаа үчүгэйдэр бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөллөр. Эрим эмиэ көмөлөһөр. Ол иһин улаханнык хайаабатым. Эйиэхэ сүрдээх көмө буолаллар. Наһаа көмөлөһөллөр. Бу оҕотох уолум оҕолорго баар сыста уһуоҕа дии санаатым хата кимнээҕин наһаа үчүгэй көрсөр оло. Абырыыр аҕай Покровскайтан кэллэҕинэ. Аа, то хайдар былааннанаргытынан дьэ айылҕа биэрэринэн оҕолоноҕуттуу эбэтэр тохтуохпут диэн былааҥҥа баар дуо? Оҕо оҕо оттон дьолго кэлэр. Оннук буолла. Оҕо кыыһа уола биһиэхэ разницата суох. Кэлэр оҕо главное биһи дьолбутугар биһигини дьоллоору оҕо булан кэлэр буллаҕа дии. Билигин биһи били уол оҕо, кыыс оҕо диэми күүппэппит. Оннук бэйэбит эмиэ оннук үгэстээх буолан бу кэлбит оҕону көрсөбүт диэбит Оттон Лия дойдугар така сылдьаҕын, Доллу нэһилиэгэр, Тумулга. Доллу нэһилиэгэр ыһыахтарга эйин такааччыбыт. Та быйыл ээ сыл аайы саҥа дьылга эйин таккаратын. Аны окыра оҕолордоох эйин буоламмыт мэһэйдэр үөскээн хаалаллар. Ол иһин ыһыахтарга эйин такааччыбын. Оҕолорбун иһин соһо сылдьабын ола. Аһуохайдыыбыт. Оҕо иититигэр ото бэйэҕит туспа туох көрүүлээххитий? Элбэх оҕолоох дьоннор көрүүлэрэ атын буолааччы дьэ. Сахалыы эйгэлээх иитэҕит. Сахалыы эйгэлээн оттон в основном үөрэтэ сатыыбыт. Билигин били сахалыы уопсайынан биһи кэннибититтэн хаалар туох буоллуннар диэммит сахалыы иитэбит. Дьиэ кэргэҥҥитигэр бу хаамай ыһытыыларгыт ити дьаллар быһыылаах. Хаамай эһиги олоххутун киэргэтээччилэр. Оннук курдук. Бу балар Хас сылларыттаахтар ити икки кыыс бэйэлэрин картылара? Бу балтараа сыл ырайсалаах. Бары бииргэ сылдьалларына. Бары бииргэ сылдьаллар. Иккиэн бииргэ десакка сылдьаллар. Биир туохха. Тугу туһалыыллар дьиэҕэ? Тугу туһалыыллар күн элбээн иһэр. Уһуйааҥҥа сылдьаллар. Уһуйааҥҥа сылдьаллар дьааһылкаҕа. Привет. Иһин били хайыыллар. Ону аҕаал, маны аҕаал диэрэхтэрин иһин били уже бээлэрин көрүнэр, көрүнэр дьоннор буллаҕа дии. Бу оннооҕор кыччыгый киһилэрин кыпкырар көрөллөр, истэллэр. Олордоҕуна кэлэн аҕалан печенье биэрэллэр, суоскатын оҥорон аҕалаллар. Ол даҕаны оҕолорго туох буллаҕа, туһа буллаҕа дии. Ол туһал. Давыдовтар күнгүт эрдэттэн саҕалдара буолуо дии. Хассыарда. Хаска тураҕытый? Элбэх оҕолоох ыал Элбэх оҕолоох ыал. Хаста аҕаланар. Үммүт ата ахсар да как обычно оттон. Туохтан хагаланар. Уже оскуолаҕа дьааһын буолар, детсадка дьааһын буолар. Ол курдук уже күммүт оннук же курдук ааһар диэбит курдук. Киэһэ хаска утуйаҕытый? О, киэһэ да дэхэ хойут утуйабыт. Арааһынайдаан. Бile туохха өрөбүллэргэ оттон иһин в основном хойутуу утуйабыт. Атаа күлэ күнүгэр. Отто улахан кыргыттар бу төрөппүттэргиттэн холобур ылаҥҥыт улаатаххытына эмиэ элбэх оҕолоох ыалга элбэх оҕолонуоххутун баҕарарга буолуо күннэй. Туох да. Тетеген. Тетеген олду хабара. Балтыларгын бырааккын көрсөҕүн. Көрсөн наһаа наһаа спокойнай буолга. Миһи бэйэбит хайааппын бэйэтэ баҕардаҕына хайыыр. Наһаа үөрэххэ талаһар. Һэ ону ол иһин 11 класс экзаменнаах ол иһин киниэхэ улаханнык хайаабаппыт суруйбаппыт. Бэйэтэ баҕатынан кэлэн көмөлөһөр. Хаамы тутаах киһибит. Улахан эдьиийбит олох тутаах киһибит этэ эмиэ. Билигин улахан киһи буолан бэйэтэ туспа куоракка киирэн дэллэриччэ. Тол да буолар суохтатыллыыра буолуо дии балтыларын. Бары суохтуубут. Бары суохтуубут. То булгунньахтаах арааҕа суох, тахса тураллар буолуо төрөппүттэригэр. Асфальт. Онда туох этэй? Уонча сылынан оттон манна эмиэ ыҥырыахпыт. Кэлээри олох хайатар даҕаны сем олох наһаа үчүгэй манна үчүгэй баҕайы Өссө элбэх буолан кэлгит буолуо. Буоллаҕына, оннуттан дьулуур эйиэхэҕиттэн баҕарыахпыт этэ көҥүл тустугун барахпаккаҕын, эт-хаан өттүнэн сайдаҥҥын, оттон бу эдьиийдэргин, балыстаргын дьэ дурда-хахха буолаҥҥын эр киһи быһыытынан харыстыырыт. Ото төрөппүт дьоло оҕотугар дииллэр. Онон бу курдук эһиги элбэх оҕолоохпут киһи көрөргө олус үчүгэй, киһи үөрэр. Онон кэнчээри ыччаттарга өссө даҕаны элбии, тэнийэ турдуннар диэн баҕа санаабытын этиэтибит. Ото күндү көрөөччүлэр, биһиги бу чэппиэрдээҕи биэриибит манан түмүктэнэр. Биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт уонна кэлэн иһэр маҥнайгы сааскы бырааһынньыгынан бука бары далбар хотуттары, эдьиийдэрэ, эбээлэрэ өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онон, доҕоттор, үөрэ-көтө сылдьыаххайын, ыалдьар диэни билимиэххэйин. Бука барыгытыгар сандал сааһынан өссө төгүл эҕэрдэ.